uas yuav mus noj peb caug rau qhov twg no? Ua li cas yuav coj ib txoj saw kub loj luaj li? Puas yog koj tab tom yuav los mus liab cov ab maiv nyob rau ntawm Nplog teb los? Ob, ob tug phooj ywg, kuv yuav los noj peb caug nyob rau Xeev Khuam xwb os. Neb yog leej twg thiab ua li cas neb ho los tav kuv txoj hau kev no? Wb ces txawm yog ob tug laib uas loj tshaj plaws nyob rau thaj tsam ntawm no ntag. Ntshe yog koj xwb thiaj li tsis paub txog wb. Cia li muab koj lub hnab thiab koj txoj saw kub ntawm koj los rau wb tam sim no. Ob tug npawg, neb ua siab txias txias rau neeg. Yog hais tias neb xav tau kuv lub hnab thiab kuv txoj saw kub los kuv yeej muab rau neb kawg, tab sis kuv xav thov li ib yam xwb. Yog li ntawd, yog dab tsi? Yam uas koj xav thov ntawd wb yeej kam rau koj tib si. Kuv tsuas xav thov kom neb xob nqa kuv lub xov tooj thiab kuv lub ris Android xwb ces kuv yeej txaus siab muab txhua yam rau neb tag nrho. Li koj xwb yooj yim heev li, wb yeej tsis ntshai li os. Tej koj na. Koj tsis txhob coj mus qhia lawv hais tias wb yog ob tug txeeb koj lub hnab thiab txeeb koj txoj saw kub rau rau koj tej khoom na. Yog hais tias koj tseem mus qhia rau lawv thiab wb yuav muab koj txiav caj dab mus tau lawm wb na. Zoo kawg li qhov uas tseem tshuav kuv lub xov tooj thiab kuv lub ris Android. Yog tsis yog li ntawd ntshe ib tsam kuv tsis muaj ris Android hnav li los.